Ogłoszenia duszpasterskie. Tas ir, saprotiet, to jest pytanie, to... Nie. Informacje. Tā ir vienkārši tā būs informācija. Pierwszy punkt. Pirmais punkts. Pierakstiet to nepapierast. Kad aiziesiet līdz mājām. Nie piszcie tego. Zapamiętajcie to. Niektórzy tak zapamiętają. No właśnie, niektórzy tak zapamiętują. Dobra. Jak wrócicie do domu, Kad atgriezīsieties līdz mājām, to przytulcie żony, apķeriet savu sievu, dajcie jej buziaczka, noskūpstiet viņu karsti jau karsti. powiedzcie, że ją kochacie, Pasakiet, ka viņu ļoti mīlat. że się stęskniliście za nią, Ka esat pēc viņas ļoti noilgojušies. że jest najpiękniejszą kobietą na świecie. Ka viņa ir viskaistākā sieviete uz visas pasaules. Tak zróbcie, tak? Jak wrócicie. Tā izdariet, ja kad atgriežaties. Tylko, że potem jak najczęściej to do żony mówcie. Jak najczęściej. Bet to pēc tam atkārtojat, cik vien var bieži. Że ją kochasz i jest najpiękniejszą kobietą na świecie. Ka jūs viņu mīlat un ka viņa ir viskaistākā sieviete visas pasaules. Nie wiem, czy to będzie możliwe, jak będziecie wracać do domu, Nezinu, vai tas būs iespējams, kad atgriezieties mājās. żeby kupić jej jakiś kwiatek albo jakąś czekoladkę. Nopērkat viņai kādu puķīti vai šokolādīti. 5 euro co najmniej. No 5 eiro maksimums. No 10 tas jau būs daudz. Nie żałujcie. Nu nežēlojiet. I wejdźcie, kochanie, to dla ciebie. Un atnākat uzdāvināt šo ziedu vai šokolādīti viņai un sakat, mīļā, tas tev. Potem też to róbcie jak najczęściej. Un zini, ko pēc tam dariet? Visbiežāk. Słuchajcie, Bieži. one wiedzą, że wy jesteście na takich rekolekcjach, tak? Nu viņi taču zina, ka jūs esat šādās rekolekcijās, vai ne? No niech one zobaczą efekt tych Un lai rekolekcji. viņi apskatās šo rekolekciju efektu. Tak? Ka kaut kas ir labs noticis jūsu dzīvē. Najpierw ta czekoladka, potem słowa, Pēc tam vārdi, priekšu darbu, kocham cię. mīlu tevi, mīlu. A wieczorem ta modlitwa. Vakarā tā lūkšana. I ona normalnie oczy będzie przecierać. Co się stało z tym facetem? Viņam sāk berzēt acis un domās, kas ir to no vīru noticis. No jak sobie wyobrażacie? Jesteście na rekolekcjach i wrócicie i nic się nie zmieni w Ko jūs małżeństwie? iedomājaties, jūs atgriezieties pēc rekolekcijām un nekas jūsu dzīvē nebūs mainījies? No nie może tak. Nu tā nevar būt. Ale coś jeszcze. Kaut kas vēl. Słuchajcie, mówię też to jako ojciec. Un saku to es arī kā tēvs. Wręcz błagam was. Ļoti lūdzu jūs. Jak najczęściej mówcie do swoich dzieci, że je kochacie. Cik vien bieži varat sakiet saviem bērniem, ka jūs viņus mīlat. I mówcie im, że jesteście z nich dumni. Un sakiet viņiem, ka esat ļoti par viņiem tā kā pārsteigti vai ļoti dumni. Lepni par viņiem, jā. Słuchaj, i dziecko wcale na to, żebyś był z niego dumny, nie musi sobie zasłużyć. Un bērnam tas nav jānopelna, lai jūs to teikt. Czyli jak dzisiaj na przykład wieczorem podejdziesz do syna Ja tagad vakarā jūs aiziesiet pie sava dēla i powiesz mu, synu, kocham cię i jestem z ciebie dumny, kad pateiksiet savam dēlam, ka esat lepns par viņu un ka jūs viņu mīlat, to on może się zdziwić. viņš var izbrīnīts būt tajā Może nawet zadać pytanie. Varētu uzdot jums jautājumu. No ale dlaczego jesteś ze mnie dumny? Co ja takiego zrobiłem? Kāpēc tu esi par mani tik lepns? Viņš neko tādu neesmu izdarījis. To wtedy mu powiedz, Un tad sakiet viņam, tylko to, że jesteś moim synem wystarczy, żebym był z ciebie dumny. tikai tas, ka esi mans dēls, ar to jau vien pietiek, lai es būtu lepns par tevi. Panowie, Vīri. i mówcie to jak najczęściej swoim córkom, Un sakiet to, cik vien bieži varat arī savām meitām, że je kochacie i że jesteście z nich dumni. ka viņas mīlat un ka esat par viņām lepns. Błagam was. Lūdzu jūs. Ļoti lūdzu. No to teraz już koniec. Un tagad gan viss. Vienkārši, ja Facebookā jūs sapratāt, Facebooks un tad Mečeslav Guzevičs. Na YouTubie
YouTube'a, Jak wpiszecie Mieczysław Guzewicz, kad ierakstīs Mieczysław Guzevičs, jest bardzo dużo filmów z moimi konferencjami. ir daudz dažādu video klipu ar manām konferencēm. Ale wszystko po polsku. Bet viss poliski, diemžēl. Szczęść Boże. Jeszcze raz dziękuję. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Es to Kristus.